Ibá óilde duniyar beggúnottuáre hótora maiyafua. Zar nam óilde ki Kim Jong Un. North Korear zeggúa president asé yá Kim Jong Un yá eggúar bóin. Ibáre duniyar beggúnottuáre hótora maiyafua kiyólla hoóing hoilé ibáye eddin South Korear zeggúa president asé ibáre Amerikar búka kuñir bóliyoré hoóil. Ar eddin Amerikar yar agor president Joe Biden ibáre buijjá zar honó career nái, zar honó muúntu kamiyabir thaim nái hoiyóre yó théceráiye. Expert ókkolór rai motafek e maiyafua ibáre honó ottót normal báfot nasaiyíng hoitó saádde. Kiyá ibár áñcar fisé óddo boóut dhoilla cótani reason ókkol táke, bódda bódda fáisala ókkol táke. Tóile e video ibár mazé saái aziya Kim Yo Jong ibár zindigi hoinlattú hoinla soledde yían. Kiyólla bóli maiyafua ibáre duniyar beggúnottuáre dangerous woman bóliyoré hoór yían aziya añára video ibár mazé zanibár kucíc gorí. Ze súlor mazé yá eggúar baf Kim Il Sung 2011 mazé entehal óiye, yárfore Kim Jong Un zeggúa North Korear ehónor president asé, báiyor fañtí dahá giyé dé yá. Yíanttú ek bosór fore 2012 mazé ibáre hókumotor positionor mazé tour manager hoiyóre ekkán nam diyé. Tour manager hoóde yían ekkán eén position zeén néki yá eggúar bái Kim Jong Un yá eggúa horé zaibou, hon súlor mazé hána háibou, hon súlor mazé halloi hotá hoibou, hotún gún zaibou, hár ekkán nigerani, hár ekkán sóoñle dé fáisala yíin loibou dé hone maiyafua íbaye. Kim Jong Unor boniya Kim Yo Jonge yían becá-becí bódda position. Kiyólla ín hoilé Kim Jong Un hontú zaibou dé, hon thaimor mazé zaibou dé, hár ekkán báiyor fáisala bóine luwa cúru dóijje dé yá. Zeén bái goddar, yáttuáre dhabol goddar óiye dé honnúa Kim Yo Jong. Ibá kintu mamuli maiyafua noó. Ibáre zekkán position diyé hókumote, yían becá-becí bódda position. Kiyólla ín hoilé yaggúaye zeggúa decór president asé, yággua hoikká za, hoikká naza, hár ekkánor fáisala goríbou dé hone, hár ekkánor kíyal rakíbou dé hone, bóine. 2017 mazé United States e e maiyafua ibár character dekíyoré, behavior dekíyoré, yaggúare sanction list or mazé raikké. Yáni bái zeén sanction or mazé asé, yaggúare yó sanction or mazé bazái diyé. Ibá duniyar muúntu hoóñtte mochúr óiye ín hoilé, zeén néki February 2018 mazé South Korear mazé yaggúa Winter Olympic Game or mazé nizor decóitta ze hodún kéloiya asé, ítarar department or fáñti giyé. E kéla ibá South Koreaye North Korear loiyóre zeggúa ducmoni asé, íbaré hótom goríbolla bóliyoré salaki loiyóre toiyar goijjíl dé yá, Olympic Game or namor cókol loiyóre. Tói ódde South Koreaye buijjé dé, North Korear torfóttu honóggúa manúic zodi South Korear mazé visit goittó zailé yó, ódde South Korear loi boni zaibói bóliyoré. But yíanor bílkul uldha dahá giyé. Ze súlor mazé North Korear torfóttu uggúa maiyafua leader boniyoré South Korear airport Pyongyang yíanor mazé giyé, é sular mazé fura duniyaiye Kim Yo Jong ibár cómmonde hotá huá cúru goijjé. South Korea edde North Korear einlla ducmoni hálotor mazé yó, einlla ducmoni soli aiyér dé zobanattú lótiyoré yó. Toó maiyafua íbaye é character yíanoré foórai félaiyé. Duniyairé daháibolla bóliyoré ére ódde lásong lóibar cómot mazé áñciyoré daháiye positive face hísafe. But yíanor positive face or fisé negative face ó asé dé, South Koreaye honóttot ná bafé. Tóile yárfore 2018, 2019 or bútore North Korear mazé hár thaimot báiyor fáñti Kim Yo Jong táito. Zeikká bái za, íkka bóin hámaha táito. Bóin sára bái honóttor mazé hain namaitto. 2019 or mazé Donald Trump USA ttú North Korear mazé aiccé Kim Jong Un loiyóre nuclear or cómmonde hotá hoibólla bóliyoré. But nuclear bondó nógoré bana Kim Yo Jonge, North Korear hókumote. É sular mazé Donald Trump e hoitó saádde ki, añár loiyóre zeggúa nuclear deal asé íba hotá nóodde de hár zoriya, bóinor zoriya, Kim Yo Jong. Étolla bóliyoré íbaré yó nuclear sanction list or mazé raikké Donald Trump e. Epril 2020 mazé asimbit Kim Jong Un decór mazé dahá nazar, añzi giyói, fán ói gilgói. Boóut media ókkole hoitó sail dé Kim Jong Un luwai giyói, yátoba bóine kotól gorí di félaiyé báiyoré, nizor toktóre, tokkaré baráibolla bóliyoré. Tóile é sular mazé Kim Yo Jonge North Koreare théc maijjé dé ki, South Koreaye úde eggúa guwái zane dé. Búka fool kuñiror díkka ar kissú nazané hoiyóre uggúa bayan diyé. Ze sular mazé media ókkolor mazé video ibá release óiye, é sular mazé fura duniyai buzí faijjé dé North Korear presidentor zeggúa bóin asé, íba yó ódde presidentottúare goddar, presidentottúare hímmotdar. Tóile yían loiyóre duniyai yían buzí faijjé dé, ossé zodi bái natáadde óile, báiyor toktóre sóoñlíbolla bóliyoré bóin asé dé yían buzí faijjé. Báiye sóoñlí nofaillé yó bóine sóoñlí faribóu dé yían dahá giyé. Yíanor ekkán icára goilló dé yá. South Koreare Kuñur loiyóre tulana goríyoré. Tóile yíanttú cáñttar fore ammatta Kim Jong Un neeli aiccé. Ze súlor mazé Kim Jong Un neeli aiccé, bóinor tokkaré aró barái diyé. Tóu barái diyé dé hone hoór, fura duniyair mazé Kim Yo Jongor nam Iron Lady hoiyóre mochúr óigiyoi. Yá eggúar hímmot adde goddari dekíyoré. 2013 mazé ze súlor mazé Kim Jong Unor cúddor mou Jang Song Thaek, ibá ze súlor mazé báinar uldha hotá hoiyé cúddor mouré foijjonto kotól gorí félaiyé. Ze súlor mazé cúddor mouré kotól goijjé, é súlor mazé becbák espárt ókkolé yián hoiyé dé, mouré maribár becbák hát asé dé Kim Jong Unor no, bólke Kim Yo Jongor. Tóile yían loiyóre onorá báfo, politikélor mamalar mazé maiyafua ibár dil hoilla sokto dé yían. Éilla arekkán mamala zeén néki 2017 mazé Kim Jong Unor uggúa átato bái, zar nam óilde ki Kim Jong Nem. Ibá ze súlor mazé erportor mazé giyé, Malaysiar erportor mazé, é súlor mazé ibáre yó kotól gorí di félaiyé. Yíanor fore kotól ibár ilzam lagaiyé dé hár, óde óde Kim Jong Un femilir. Noóile mamala yíanor fisé Kim Jong Un yátoba Kim Yo Jongor hát asé hoiyóre duniyaiye rai diyé. Jun 2020, Kim Yo Jongor hókum loiyóre North Korear hókumote South Korear ekkán bildingoré fúçai di félaiyé bum mariyóre. Ei bilding yíane duní decóre bonaibálla bóliyoré sail diya. Yían eén ekkán importent ofisa, ze súlor mazé duní decóre bonaibálla bóliyoré kiyal goijjé. É súlor mazé bilding yíanoré fúçai di félaiyé dé ekku mattót bum mariyóre. Yíanor fisé hókum asé dé hár, Kim Yo Jongor. Bólke maiyafua íbar biyadofi kros óite óite, maiyafua íbar hímmot kros óite óite, eddúror mazé foóñiccé dé 2023 mazé Amerikar ze uggúa president accíl, Joe Biden, íbaré foijjonto théc maijjé dé ki, buijjá zar honó fiucar nái. Bólke yían noó, South Korear presidentoré foijjonto Amerikar búka kuñir hoiyóre tulana goijjé. Tóile adot yían loiyóre buzá zadde Kim Yo Jongor adot uggúa morotfuaindóttuaré hom noó, uggúa diktétarottuaré hom noó. Yían loiyóre duniyai ót faiyé dé, ossó zodi Kim Jong Un duniyair mazé zodi natáadde óile, íbar zaga yíanoré bóine sóoli faribóu Kim Yo Jonge. Tóile yían loiyóre buzí faijjé dé, e diktétar decór mazé zeén báiyoré enúggua diktétar bóin uiththé dé yían. Becbák espárt ókkolé hoitó saá dé ki maiyafua ibáre aásanor sáñte luwa nozaibóu. Ibá enúggua hótora maiyafua. Cúkuriya, onorá e bídiyo ibáttu ki cíki faijjó bóliyoré koment boksor mazé rai diyaiyó. Aziyar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu.